h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math. An-diugh, tha mise a' dol a dhèanamh rudeigin dha na h-eòin. Bidh sinn a' faicinn tòrr eòin as t-earrach. Chunnaic mi an-dè gun do rinn Christina bird feeder a bha dìreach àbhaisteach, ach chan eil geir agamsa a-staigh air a shon. Is mar sin bha mi a' smaoineachadh gun dèanainn-sa rudeigin caran coltach ri sin, ach le ùbhlan. Sìol dha na h-eòin. Ùbhlan. Is cia mheud ùbhal a tha seo? Trì! Tha sibh ceart. Aon, dhà, trì. Ubhal mòr, ubhal meadhanach agus ubhal beag bìodach. Sreang, siosar agus pìosan maide. An toiseach, feumaidh sinn meadhan an ubhail a thoirt às. A-nis, 's e sgian a th' agamsa, is ma tha sibhse a' cleachdadh sgian, feumaidh sibh cuideachadh a dhèanamh fo inbheach, air neo 's dòcha gu bheil corer agaibh aig an taigh, agus bidh sin nas fhasa buileach. Tha fear mòr a tha seo, caran doirbh. Ò. Yay! So a-nise, tha sinn a' dol a ghabhail an t-sìol. Faodaidh sibh sunflower seeds no cnothan de sheòrsa sam bith a chleachdadh. Agus tha sinn dìreach a' dol gam putadh a-staigh dhan an ùbhlan. Ma dh'fheumas sibh, faodaidh sibh tuill bheaga a dhèanamh air a son. Dìreach feuch nach bi iad ro dhomhainn. A-nise gu bheil sìol anns na h-ùbhlan, feumaidh sinn na maidean againn fhèin. Is tha mi a' dol a bhristeadh seo. Ò. 'S dòcha gum feum cuideigin nas motha do chuideachadh leis sin. Is tha sinn a' dol gan cur tro bhonn an ubhail. Agus an uair sin bidh àite aig na h-eòin far an suidh iad. Geàrr pìosan sreang is cuir tro mheadhan an ubhail iad. Sin e. Dèan seòrsa de loop mun mhaide agus slaod suas e. Stick pìos maide eile tron bhonn agus tionndaidh e. 'S cuir snaidhm ann. Uill, bha sin rud beag fiddly. Tha mi a-nise a' dol gan crochadh air na craobhan, feuch an còrd iad riutha. Sin agaibh na h-ùbhlan ma-thà, tha mi an dòchas gun còrd iad ris na h-eòin. Tha mise gu bhith air ais a-màireach anns a' chidsin, 's mi am beachd brownies a dhèanamh. Chì mi an uair sin sibh.